nga mi ga, 2022, September 13 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shi Sumpraw Esther kaw na hti shana tang madun sa wa na re. Ya tang madun sa wa na shiga ni gaw, Muse ginra Tingdan Chi Mawdaw daru makau kaw nga ai Kanbawza Bank kaw September 13 ya shani, sanat kap manghkang byin ai majaw, Pyithu Sit hpyen la marai masum hte mung masha marai lahkawng si hkala hkrum ai lam nga ai. Mai Ja Yang muklum kata kani nanghpam lusha masha law wa ai majaw, lagut damya manghkang ni mung grau law wa ai shiga hte laga sawk tam da lu ai shiga ni hpe tang madun sa wa na re. Muse Tingdan Chi Mawdaw daru makau kaw nga ai KBZ Bank kaw September 13 ya shani hkying 1 aten daram hta sanat wa gap ai lam a majaw, bank kaw singkawp galaw nga ai Pyithu Sit hpyen la marai masum hte mung masha marai lahkawng hkala hkrum mat ai lam nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai KBZ Bank kaw sa gap gasat ai gaw, gara wuhpung na masha ni re hpe tup hkrak n chye lu shi ai hte, dai sa gap gasat ai masha ni gaw hkala hkrum ai Pyithu Sit hpyen la ni a sanat ni mung kashun mat wa ai lam nga ai re hpe mung ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Damya tai ai hku n re ai sha ndai Pyithu Sit dai kaw sin ai masum hpe sa gap kau da ai zawn, CCTV kaw yu yang gaw, dai sanat mung kashun mat wa mu ai. Kanbawza ban shagu gaw ndai myu de hkan e na mung, ndai Pyithu Sit masum masum sin ai lam e chye lu ai. Muse ginra kaw nga ai KBZ Bank shagu Pyithu Sit hpyen la marai masum singkawp galaw ai lam nga ai re hte, ya ten Muse ginra kata Myen hpyen gumshem dap hpyen n-gun hta Pyithu Sit hpyen hpung ni grau law nga ai hte, Myen hpyen gumshem dap kawn Pyithu Sit hpyen hpung ni hpe ra ai hku shangun jai lang nga ai ginra langai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Muse ginra kata laknak lang wuhpung wuhpawng ni hpan hkum shanu machyu chyinglau nga ai sha n-ga, gumhpraw da ginsup TV game dabang ni mung law nga ai hte, kani nanghpam dut mari jai lang ai lam ni mung grau grau sawng wa ai majaw, shani shagu ngu na arung arai kashun lagut damya manghkang ni byin hkrum nga ai majaw, ginra masha ni asak shim lum lam n nga, sadi maja hkrit tsang let sha, ganbau magam bungli galaw sha nga ra ai lam shi sawk munja tang madun da ai. Sumpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kaw lagut damya manghkang ni jahkring hkring byin nga ai lam, muklum kata nga ai mung masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ndai laman hta sangge mat ai lam, gat seng hkan na shang lagu ai lam, gumhpraw sumpu kashun ai lam ni byin nga ai re nga, Mai Ja Yang muklum kata nga ai mung masha langai tsun ai. Ya na zawn lagu lagut manghkang ni jahkring hkring byin wa ai gaw, kani lusha masha law wa ai majaw re sha n-ga, Mai Ja Yang muklum kata kani tut sha ai masha hte lusha ai masha ni dingyang ngu na daram rim ahkyak la nga ai rai tim, Myen asuya up hkang ginra rai nga ai, Loi Je de Wang Lu Wang Lang rai nna, sa mari lusha mai ai majaw mung re nga nna, Sumpraw ginwang ginjaw masat masum dap ba kani hte, Nanghpam amyu sha ninghkap Patison Komiti amu madu salang kaba Nhkum Yaw tsun ai. Kani a majaw mung lawm ai. Kani lusha ai ni gaw, ya yang e, ja gumhpraw yak hkak dut dang ai, hkawm sa hkawm wa yak ai, kani yin gaw lusha taw nga sai nga jang gaw, manang ni a arung arai lagu nna, dai hte galai sha re gaw, ya hkying ni law malawng rai nga. Dai hta n-ga, matut nna, ndai shinggyim masha ngu ai gaw, n lu lu n lu sha jang e, kani ya ni e shadu n da u ga, ngu hku nna i, galaw sha mung nga, rai hku rai nga, dai gaw galaw sha ngu ai gaw, mwi ya pa rai wa ga le i, shanhte mung gaw rai nga, rai tim, madung gaw nanghpam a majaw law ai re. Mai Ja Yang muklum kata ya na zawn lagu lagut manghkang jahkring hkring byin ai hta, kani lusha nna lagu lagut manghkang hte asak nawk kachyi ai ma ni, gat seng ni hkan, kasing kasun lagu sha ai lam ni law nga ai nga nna mung, matut tsun dan ai kaw na chye lu ai.